사이렌 기사 사이렌 바이 사이렌 भाई तो आनो किसा दिख रहा है आनो किसा वीडियो में क्या 이게 제 뭐? Ane menai no koi nai menai sab nanti bawa bahai no obisnya tu i bawa kisi sabri kaitung. Ang saramu cuma kahai se, sarat Tripura bini case kemana kaija, joto district no kaija, abang disingo tabo west ni jat case no, bawa coli tungo, erpore sini bawa asal se kaina bini kabung ma case tungo, o case ni section angki sana no nari nai, west agotla bawa case number tungo, 140, abang kaisa coli tungo. Kaya sini judo aku tu jadi sini je Roman script nanti je cuma buka boleh apa kaisa tongo 153 at pengma at 504 505 509 apa at coli tongo IPC or 67 of 11 at apa coli tongo kaya sini SC at apa coli tongo kabang IPCO bini case kabang ma tongo kaisa ya tongma district o chung bin bong case khaijak tongo je slang language use khaimani chungno tamnai buku hamya khaimani aba haina to chung tongma case khaijak tongo chung nije TWF ngoi chung bro ngoi women PSO khaijak tongo tai MCC thana khaijak tongo o case bo cholin tongo abagai asa khayo bo dini yokla kabu district court bini kasa fainai chung asujara masini tongo bini mukhanuka bini court bisingo chung already chung thangai court bisingo asukja bini case no chung khanai phaijak asa khayo botini bel mangla asano asa khayo joton sin public ro joton support khaidi jate chung sui court no sastiri manate chung masini tongo joto sin tongo borok phaijak tin TWF sui court no chung naina bage ini jotono sini TWF ngai di prahas ini joto sini do paro no chung hamjang mong tai khulumung ya paro tabo chung ba salai tong mani obo bhangke court Tripura ni kaisa capital Agartala hai jaga ni kaisa high court sini kaisa case kotor ma bo hakhen soi ko tola patra bo thangnai July rong ni mas rogo belai khena bo sini borona attack paimana to yi even sini bubagra no belai khena bubagra ni buma ras mata no bahai no belai khena ko khaya slang language use khaimana to yi sini Tripura jo no nga khai Chinese anti ro ka abo angken script no to yi sini students ro TISF ro boro kaisa movement khaina ni thang thani ro boro belai khena sini charai ro ko students ro no
serai ingya baru student se abo baru ne script baru ne parasona khai thane belai kena problem ang jagai baru movement khai ka baru dabi khai ka governor ne aro ya ba abo movement no tuyi baru aranio saiko tala patro te news 24 baru bono tuyi belai kena kok juda khe sana ni chesta khai ka chini serai ro baru swak nongjak pho desimot nongjak pho abo hai ro he khlai kapang ma ko khaya sakha ugroponti rong hongkha lengta dol ro hoka mane belai kan ko khaya haya ro mane bagai seng beri bumang nai ro seng lai tong malia ngai abono tui seng kaisa press meet khair mane je independent news 24 no tui angka abono tui boro te sa react khai khata mo hnai seng no Chinese anti ro hoka tei chine habu bag no bono bo tamane China ni da kaisa dalali aba hai ro ke hona ne chesta khai ka a homane mutabek seng belai kenon extreme chine sak soimalia ngai chine sara tipra jo 19 tarik July 19 tariko 2023 sara tipra raijo ni PSO seng amo khlai rekha FIR khlai lekha a copy soho khlai seng tini chine kodo seng filing khlai rekha chine advocate ni bising ti khlai belai kenon seng bahai na seng bai thang tongo seng student TISF ni leaders rok tongo Uttam Tripura te yang dingin ke nei tangwa bone aborong logero ka obai klai ani gana tongnai abong kena nero jatone siniwo bo bela kena fighter bo apron yo constant chini sarai ro TISF ro fight kai pro A to Z last chini Uttam Tripura bo je injured khaja mana abo public bai khe narka da bai khitar rakha it patkel khaja kha it tukra bai kokja kha bon bokro phate kha hospitalization kha abar no naikol thane bo mana hai na tongwa abani bagai tini cheng laimani kha kena justice mana neng thang chine borok ni belai kena not only in Tripura cheng Tripura sa simia sara bharat borsho ni ST rok no Chinese ni dol hi homane abo belai kena ko chikonya belai kena ko kotor abono tino cheng saka non bailable mana bail jeno roja yang na ni tui tabo cheng district court tabo phale jabon seng kena high court ke tini na bon duita case ngo seng beri ro constant ba salai ja seng justice no amo khlai support khlai seng justice mana ni bagai te kaisa sana ni musung ngai ke sara tipra raijo ni borok obono no seng sana ni musung go chini fight omo ba kaisa chini fight khaimani omo ba kaisa ongso je chini borok Chinese dalali ra hojak mani seng no lockdown khaijak mani abono protibade seng thangne na nangwa omo bahani script ni sepano obo te bo chini jati na ekdam kasili ro mani obo kisi sab kesia abani bang ne thane obono sana ni musung seng fight khlai tongo niro asirbat khai diso no te bo mani case kabang ma tong kho niro dek khana nai ang ta bo ane manai no koi nai manai sapnati bo bahai no obisune